Mae'r hen o wylio yn troi. Mae gres i tan wedi gloi. Happy days! O'r esbron di rhaid boi. Nôl, Nôl yn ôl at ati. Mae'r rhaid yn tynnu y dyffryn a'r hyn. A minnau yw'r hyfroedd y marion. Mae'r echan las a'i hiraeth yn oni. Gwlad Yr Astra Gwyn. Castle, please, Trev. Dwi wedi colli'n ffôn. Pa bryd? Neithiwr. Paid o gofyn yn lle. Iawn. Pam dwi'n cael gofyn yn lle? Achos dwi'n mwyn cofio. Ond mi lot o fo fod mewn unrhyw un o 8 pub, lle Indians neu lle kebabs. Gys di Indian a kebabs? Na, sy'n yma'n feddwl de. Ond mi ges i un o'r ddau yn bendant. Sut ti'n gwybod? Achos oedd o'n stingio pan nes i gael number 2 bore yma. Gys i ffôn newydd oed. Upgrade. So? Gyd i fenthyg os ti isio. Achos dwi'n meddwl all o. A dos na neb beth yn ffonio fi, beth bynnag. Diolch am y cynnig, Trev. So fo dda yn byd i fi, sti? Na? Mae rhif o ffôn yn ffrindio fi'n y llall, ydi? Ti'n mynd gwybod sy'n rhoi nhw yn y ffôn? Wel, yndw, ond dwi wedi colli'n ffôn do, ond mae rhif o ffôn fi yn y ffôn arall, ti'n dallt? Dyda hynna i gyd eto. Yn slo. Neith fama pan ti'n gallu, Trev. Doedd o'n mynna. Dwi'n mor ofalus efo'n ffôn fel arfer, hyd yn oed pan dwi'n asold. Lle nesa? Nelson, please, Trev. Ti'n mynd meidio no gwrt? Waith mi fynd am spin yn taxi na bod ar square wheels wrth y cloc. Mae square wheels yn feddwl? CB speak dio, am fod yn ista'n car wedi parcio. O gyn dad CB pan oedd o'n fyw. 1-4 for a copy. Eyeball. 10-10, do it again, a felly. Ia, gyn dad fi si fi fyd. O'n i wrth y modd yn gwrando ar dad. O gynno fo enwa fatha cod ar lefydd. Pigtown oedd Mochtra. Sy'n na neb di gesio hwnna nos a. Blue Hill. Glasfryn? Ia. Ti'n da, mae'n gem o'n isa? Dim ffocin lol wirion. Ia'n peth am CBs, dew sy'n neb yn gallu colli nhw'n agos. Trefor! There's a breaker on the side, trying to come in. Be? Pam ti'n mynd ateb dy ffôn? Diam di canu. O, mae'r silent gyn ti, Trev. Gyn ti 1 missed call a 2 messages. Gyn ti fwy o ffrindiau na gyn i feddwl. Be ti isio, Shelley? Ti isio swap ffôn efo fi? Pam? Am bod ffôn chdi well ag i fi, a ti'n mynd all y ffôn di anyway. Dwi'n mynd dall i chdi, chwaith. Na i ddysgu chdi sydd iwsio hen ffôn fi. Diolch, Shelley. Ar y deg ni, Elisa. Ie, dy Trefor. Stopio fo ma pan ti'n gallu. Ti eisiau fi aros amdana chdi? Dyw na. Na i gael pub crawl rhyw bryd, like, kill 2 birds with 1 stone. Mae hynna'n impossible go iawn, di. Adar fi ffast. Dim fatha chdi. Da chi di gweld ffôn Lisa yn rola? Na. Sut yn ydi o? Uffar ein da. Mae picture quality i'r camera yn immense. Mae ffôn newydd fi yn tynnu lluniau, meddwl Shelley. Roedd yr hen yn ddim. Ei, dwi wedi gwneud fideos bach da ar y camera ffôn Lisa fyd. I oedd y director, y cameraman a'r starring role. A Lisa, the leading lady. Faint o fideos ti di wneud? Dipyn go lew. Ma' nhw werth i gweld Trefor. Yndyn? Does am llawer o blot iddyn nhw. Ac eich bod angen chydig bach o waith ar y sgript, ond dwi'n hapus iawn efo nhw. Yn enwedig ym hyfformiad yn hun. O'n i'n gwybod bod Lisa medru actio. Na chdi, Bryn? Yndw tad.
Yr un nes i'n cwm idwal dwi fwyaf prawd yno. Coming in the cwm, di'r teitl. Hey, there's a coming round the mountain o'r teitl fy gael. She'll be coming down the mountain when she comes. She'll be coming down the mountain when she comes. She'll be coming down the mountain, coming down the mountain, coming round the mountain when she comes. Helo? Hello, Trefor. Ia, Fira? Did you ddod i nôl i, please? Dwi yma, Fira. Lle? Yma, Fira. Lle? Yma. Did you wirio rai? Ia, Fira. Iawn. Ddoi lawan. Be o'ch chi'n neud efo na, Fira? Cael smog? Dod allan am yr mynd o awyr iach nes. Ac oedd y jukebox yn swnll i dy fanna. So ni fel mynd ymlaen i ryw rwa distawach ta. Lle ydych chi eisiau mynd? Dos a fi. I'r sgeris, Dukes. Na o, sgeris yn fanna, Fira. Da chi newid dod allan o honna fo? Do? Lle ydych chi eisiau mynd, Fira? Sa fi adra. Fi wedi cael digon berig. Beth ti'n dweud, Trefor? Adra amdani. Hei, dos a ni top rhywun pryd, ie? Mae'r off-licence da. Fi fan o'n gorau o'n beth. Di, dim ond 9 yw i Fira. O, Trefor. Siwr ni'n cael methu pres gyn ti. Faint ydych chi isio? Mo digon i mynd i'r offi ag adra, Trefor. O, probs. Ti stupid, Trefor. Ti di gweld Lisa heno, Trefor? Do, dwi di bod yn mynd â hi rownd yn chwilio am ei ffôn yn bob man. Mae di golli fo. Mae ffôn hi gyda fi nath i adael yn y Chinese neithiwr. Hei, gath i helo na, Trefor. Am be? Oedd hi'n rwd ar waiter, Trefor. Oedd? Be nath hi? No, nath i ddangos rhyw lynia oedd gyda hi ar ei ffôn. Dwi di clywed am y lluniau gan Bryn ar ogia. Nath i ddangos llun o'i llun i'r waiter a dweud, you can have a bit of that if I can have my meal for free. Dim yn gall, na di. Oedd hi out of order, Trefor. Gath i bwyd am ddim da. Na ddo. Dwi wedi bod trwy'r lluniau eraill i gyd ar ei ffôn i ddweud, a maen nhw'n afiach. Wyliwch chdi'n busnesu'n ffons pobl eraill, Helen. Maen nhw'n breifat. Fi'n cytuno, Trefor. Ti ar fai, Elen. Ti'n ddrwg, Helen. Fi'n cytuno dy ti, Trefor. Ond dwi'n licio gen o drwg. Hei, na rei ffôn Lisa i chdi, Eli. A gawn ni weld pa mor ddrwg yw ti, Trefor. Mae'r fleo allan o negia bach. Swrait. Gyn i'n gagio amdano fi. Pam ti'n dadra ben dy hun ta? Draw o Lisa nhw. 1, 2, 1. Helo? Ia. Diolch, Ling Pong Wa. Ta-ta. Oedd yna? Ling Pong Wa. Pwy di Ling Pong Wa? Dwi'm yn gwybod. Be oedd isio? Deud ma fi di'r gorau mae o rioed i gael a mae eisiau gwneud un peth eto'n fuan. Ti'n gyd, Trefor? Na, chdw. Ffôn Lisa di hwnna. Pwy di Ling Pong Wa? Mae rhaid mae hairdresser Lisa di o de, achos o'n wbath am blowjobs o ddo. Oh, me love you long time. Cawn no! Beth ti'n ei? Wow, beth ti'n ei? Os mi o Mae'r! Come on. Diolch i'n ffrindiau gora. Come on.